השישי. ואתה אחי הישראלי תן כבוד לתורה וקרב לקרוא בספר התורה וכבוד קרב בית ישראל בריחו את אדוני אדוני חפש למען צדקו יגדיל תורה וידיר תורה ציווה לנו משה מורשה קהילת יעקב וזאת התורה אשר שם משה לפני בני ישראל צדקתך צדק לעולם ותורתך אמת ברוך אדוני לעולם אמן ואמן ויהי בעת ההיא ויאמר אבימלך ובכל שר צבאו אל אברהם לאמור אלוהים עמך בכל אשר אתה עושה ואתה השבע לי באלוהים הנה אם תשקול לי עול נגדי כחסד אשר עשיתי עמך תעשה עמדי ועם הארץ אשר גרת בה ויאמר אברהם אנוכי אשבע והוכיח אברהם את אבימלך על אודות באר המים אשר גזלו עבדי אבימלך ויאמר אבימלך לא ידעתי מי עשה את הדבר הזה וגם אתה לא הגעת לי וגם אנוכי לא שמעתי בלתי היום ויקח אברהם צאן ובקר ויתן לאבימלך ויכרתו שניהם ברית ויצב אברהם את שבע כבשות הצאן לבדיהם ויאמר אבימלך אל אברהם מהנה שבע כבשות האלה אשר הספת לבדנה ויאמר כי את שבע כבשות תיקח מידי בעבור תהיה לי לעדה כי עברתי את הבאר הזאת על כן קרא למקום ההוא באר שבע כי שם נשבעו שניהם ויכרתו ברית בבאר שבע ויקום אבימלך ובכל שר צבאו וישובו אל ארץ פלשתים ויטע אשת בבאר שבע ויקרא שם בשם אדוני אל עלי עולם וינוס אברהם בארץ פלשתים ימים רבים ברוך אדוני אלוהים אלוהי ישראל עושה נפלאות לבדו וברוך שם כבודו לעולם וימלא כבודו את כל הארץ אמן ואמן